Yenza wenzani? Ethi ufunani? Mani wena ufunani? Ubhekephi? Umhlaba lo ufuna abantu abazi ukuthi babhekephi. Umhlaba lo ufuna abantu abazi ukuthi bayaphi. Umhlaba lo ufuna abantu abazi ukuthi babhekephi. Hallelujah. Amen. Amen. Ndibulisa umoya ongcwele phakathi kwethu. Ngelihle igama likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndibulisa utata, ndibulisa notata, umnotata umyeni wam ke. Ndibulisa noomama bonke bephela. Amen. Ndibulisa nabantu abatsha. Nomntwana nomncinanana lo wethu. Amen. Yeyi ndibulela namandla uThixo. Ndibulela uvuka endlini. Nomyeni wam seza kunjalo nje nonyana uvuke phaya ndathi tyhini ixesha silizamile noko. Amen. Wahamba sagqibezela sabe sesisiza. Ndiyabulela, ndibulela namandla uThixo andipha wona. Nanjengoba indim nje olapha. Ndivula ndenze yonke into ndithini. Jesus. Ndiyabulela Amen. uSomandla endipha amandla. Hallelujah. Ngoba ndiyayenza ndigqibe nditshintshe ndihambe ndiyolungisa. Amen. Ndibulela uThixo. Amen. Ndiyabulela wethu, ndibulela neefemeli zethu. Zihlale ziphilile uba siyafowunelana. Amen. Ndibulela nomtshato ongandiphatha ngenceba. Amen. Ndibulela nomntakabrother wam bethu naye loo ndiyabulela ubelekazi. Amen. Ndiyambulela uba uhlala athi xa ngena ekwazi uba makazofikela fikelele Amen. ezinkonzweni sikhonze sonke. Amen. Ndiyabulela wethu, ndibulela kakhulu. Nangoku ndide ndathi ndibona ndiyavuya ngaphakathi. Ndathi tyhini nebandla lam liyavuya. Ndibulela amandla wethu esinawo sileli gcuntswana sililo kodwa yena uThixo ungowenayo. Ndiyabulela siyaqhubeka sibheka phambili siyajujuma. Uthi umntu ubuza into ecaleni ndithi hayi siyakhonza sisizawukhonza uqhubeke ubheka phambili. Ngenxa kaThixo uThixo uzawusikhonzisa. And uyasenzisa yazi ndibulela nento enye. Heyi indlela ebekumnandi ngakwicala ephelile mfundisi. Amen. Besisodwa lapha. Kodwa Hallelujah. sithemba besize ngaphambili size elizwini. Salishukuxa sonke silapha epulpitini. Sile ndawo. Jesus. Sayitsho sacula sathanda simdumisa. Sathanda sekwenzeka yonke into indlela okumnandi kangakanani. Kwakumnandi. Yayisinda. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Siseze bazalwane.